Bukan lautan, hanya kolam susah. Indonesia selalu banyak masalah, dari kasus KKN sampai narkoba, dari Maluku sampai Malu semua. Bukan lautan, hanya kolam susah, tanah adat terjadi huru hara. Apa sebabnya, kenapa? Katanya rakyat kecil minta merdeka. Orang bilang kena kita tanah surga, kok korupsi dan kolusi membudaya. Orang bilang negeri kita masih banyak tikus-tikus berdasi. Ini salah siapa? Ini dosa siapa? Anda tak bisa jawab, kami pun geleng kepala. Kok ami-ami belalang kupu-kupu, kita mahasiswa punya inovasi baru. Kami tidak bergengsi, tapi berdedikasi, bersatu memberantas anarki. Bukannya mengobrol janji, tapi tak ada bukti. Mahasiswa penerus bangsa ini, yang akan membangun negeri tanpa banyak basa-basi. Yang korupsi harus ditembak